Subrek. Mang, awas Mang. Ah. Iya, ilah, retak dah baju saya. Jangan lupa ya, subrek. Kagak enak amat yang jagain sendirian. Gua WA Milan aja kali ya buat nemenin gua. Kagak apa-apa dah, emosi-emosi dikit. Yang penting kagak iseng gua. Oke, sembari nungguin Milan, gua nonton Match Break dulu. Lama amat Milan. Nah nih, Milan nih suaranya. Akhirnya ada temennya juga gua. Lan, Milan, woi, mana orangnya nih? Buset, WA gua checklist 1 belum dibaca. Lah, berarti suara kaki siapa itu tadi ya? Waduh, jangan-jangan maling ayam lagi. Apa? Dar! Botak, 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 botak. Kagak mau modiar apa lu? Bukan main dah, pala singa. Sampai kaget, pala gua juga disebut. Lu ngapain kemari? Kan ini jatah gua yang jagain ayam. Gua mau minta telur buat nyeduh mie. Kekekek. Buset dah, ayam baru seminggu udah ditanyain telurnya aja. Dah. Bercanda gua. Emang gua lu? Gua kemari mengatasnamakan solidaritas kawan. Gua tahu lu iseng kan jagain sendirian. So tau lu. Sorry ya, gua bukan penakut kayak lu. Oh, begitu. Yaudah, berarti gua balik ya. Norak banget lu, kayak gini balik. Ngopi dulu lah sini. Gua yang nyeduhin dah, khusus buat lu. Kagak ah, kembung perut gua ngopi mulu. Yaudah, gua balik dulu dah. Tuh, katanya solidaritas. Teman ditinggal. Lah, kan katanya lu pemberani bukan penakut. Yaudah berarti jagain sendiri bisa kan tanpa gua? Kek. Pulang ah. Ya iyalah, jangan apa Den. Tega banget lu mah. Tai lai. Bacot doang lu gede. Bilang aja lu iseng, pala singa. Kek. Yaudah, suduhin gua kopi dah. Ntar gua temenin. Oke siap bosku. OTW. Lu mau apaan Ing? Buat kita nongkrong. Mumpung gua lagi baik nih. Wer, kagak mempan rayuan lu. Iya lu, Wer. Bersaing secara sehat dong. Lu juga sama. Pokoknya kagak bakalan gue izinin lu deketin adik tiri gua. Lu boleh ngomong begitu, Mang. Tapi lu kagak bisa ngelawan takdir. Sekuat-kuatnya lu nolak kalau emang adek lu jodoh sama gua. Mau dikata apa coba? Hihi. Buset dah, Meng. Lu punya bini satu aja, empot-empotan lu. Lagi segala demen sama adik tiri gua. Mau lumpanin dedek. Lah, kagak pengapa, Mang. Kalau doyan mah. Hihi. Oke, fix. Gue bilangin bini lu. Ya ilah, jangan apa. Kata gua, kalau masih takut sama bini, jangan belagu apa. Ntar dia kalau berantem sama bini, teman mulu yang disuruh goroh. Iya, maaf. Ya udah saya mundur dah. Buat lu aja berdua. Apa lo kata, Meng? Kagak bakalan bisa dewe sama kaung deketin adik tiri gua. Talang, talang. Lah, ada suara minta tolong, Ing. Wah, dari mana itu suaranya ya? Jangan-jangan, jangan, Mang. Udah ya kita cari. Ngapa, Mang, ngapa? Kagak tahu ini, bini gue tiba-tiba pingsan, tong. Lah, lagi sakit kali, Mang. Kagak, bini gue sehat banget, tong. Makan aja masih kuat nambah 3 piring. Buset dah. Lah iya, ngapa ya? Coba sadarin lu, Mang. Tin, bangun, Tin. Ada tukang kredit panci, no. Waduh, cepetan, ngumpet-ngumpet. Buset dah, dia sadar sama tukang kredit panci. Lah, kok banyak orang ini, Bang? Lu ngapa pingsan di depan pintu, ha? Astagfirullah, nanti ngeliat pocong, Bang. Jangan goro lu, Tin. Efek kecapean kali, Mang. Bini lu. Apa efek kekenyangan abis makan 3 piring? Ceritanya gimana, Cing? Bisa ngeliat pocong begitu lu? Jadi ceritanya gue habis kelar makan, terus ada suara tukang paket. Paket. Terus gue paranin, gue bukain pintu. Pas gue buka, pocong, Tong. Buset, serem juga ya. Terus pocongnya langsung hilang, apa ngasih paket dulu, Cing? Ya, kalau nanya yang beneran dikit apa, Ok? Emang, Cing, mesennya di aplikasi apaan, Cing? Parah bener lu, Mang. Orang lagi kena musibah, diajak bercanda juga. Udah, Cing, jangan didengerin, Cing. Tapi kalau emang ada paketnya, coba deh saya lihat. Siapa tahu isinya tali pocong atau bantal pocong. Udah. Kagak ada yang berbobot. Semua pertanyaan lu. Udah, Cing, istirahat. Ntar saya selidikin dah, berempat. Berempat? Lu aja kali, gua kagak. Takut lu, Meng, sama pocong. Uk. Muka lu aja sama pocong. Masih sereman muka lu, Uk. Eh buset, iya juga sih. Udah. Ya udah, gue masuk dulu dah. Makasih ya udah ditolongin. Iya, Mang. Sama-sama, Mang. Iya lo apa? 2024 masih ada pocong aja ya? Emang pocong bisa punah apa? Kayak dinosaurus. Udah ya kita ngopi lagi. Menurut lu, encing-entin bener kagak, Mang? Tahu dia, tapi bisa aja beneran, Meng. Tapi yang jadi pertanyaan, itu pocong beneran apa pocong modus? Wah, bisa jadi. Soalnya kan jam sekarang banyak banget modus-modus baru. Siapa tahu itu pocong bohongan. Cuma buat nakut-nakutin si korban. Terus dimalingin dah rumahnya. Iya juga ya. Tapi kalau beneran pocong gimana, Mang? Lah, lu yang digragot, Meng. Kek, kek, kek. Au ah, mainnya nakut-nakutin dia mah. Udah pulang ayo, udah malam, Mang. Tahu lah, pulang tinggal pulang doang, pakai ngajak-ngajak lu. Iseng, Mang, kalau sendirian. Ntar kalau saya digarut pocong gimana, Mang? Lagian kagak doyan setan sama lu, Meng. Daging lu kan keras kayak binyawak. Wah, mampus lu, Meng, digarut pocong paket. Wah, Au ah, nakut-nakutin mulu. Gua balik duluan ya. Besok pagi mau ke pasar gua, nganterinnya gua. Sama, Wer. Besok gue juga suruh beli susu kehamilan buat nya gua. Ayo udah balik. Mang, anterin saya ke, Mang. Ya, kalau gua nganterin lu, terus gua sampai nganterin. Ayo dah. Saya anterin lagi, Mang. Tapi pagi ya. Goga. Ayo Ing, Wer. Tinggal Cimeng Ing. Dadah, Cimeng. Ma. Lai, udah jam 12 malam. Gue balik ya. Tahu lah, masih sore Den, jam 12 mah. Subuh kalau mau balik lu. Mata lu belok. Dibanting gua sama bini gua balik jam segitu. Terus gue lu tinggal ini. Lah, iyalah. Kan emang udah jatah lu jagain malam, medet. Ya ilah, tega banget sama temen. Lah, udah ditemenin, masih dibilang tega aja gue ya. Iya udah ya, tapi HP aktifin terus Den. Ntar kalau gua ngapa-ngapa, tinggal nelpon lu. Iya udah. Tapi kalau gua agak ketiduran ya, kek kek kek. Dadah tolai. Ya, adalah. Biji mana ini? Iseng lagi aja nih sama gua. Wah, WA gua udah dibaca sama Milan. Berarti baru bangun ini dia, mau jalan ngeronda. Paket. Buset, tukang paket masih ada aja tengah malam begini. Mau nganterin kemana waya gini? Keder apa nyasar ini dia ya? Paket. Paket. Mana orangnya sih? Woi, kang paket. Sini mampir, kita ngopi. Ntar gue tunjukin rumah-rumah yang lu agak tahu. Nah, iya sini, kita ngobrol dulu. Siapa tahu ada paket gua di situ. Lah, kok berhenti suara kakinya ya? Paket. Ah, setan. Lah, bocah nyuruh doang kemari, dia malah tidur. Lai, tolai. Setan. Buset, gue dikatain banci. Lu habis diincot banci, sampai ketiduran, Lai. Ah, ada setan, Lan. Buset dah, serem banget, Lan, mukanya. Iya udah aman, sama gua mah. Tapi kalau ada lagi, boleh diatu. Ya adalah, ini mah jadi berbalik kesel gua, bukannya takut. Ada setan, Milan. Hah? Kereta? Buset dah, kereta. SSC, atatan, medi. Ah, ilok apa? Sumur umur gua ngeronda, kagak pernah gua nemuin medi. Yang ada malah medi nemuin gua. Terus medinya kaget ngeliat lu ya? Nah, itu lu tahu. Udahlah, seduhin gua kopi. Mau gua temenin kagak lu? Oke, siap bosku. Laksanakan. Lebay ini mah gua turutin apa mau lu. Yang penting temenin gua. Nah lu, suara langkah lagi. Udahlah, buruan. Gua lo ngopi nih dari bangun tidur. Iya, ntar dulu. Pokoknya kalau pocongnya nongol, gua siram. Mang. Mampus lu. Buset dah, saya disiram. Buset, kata gua setan kali. Abisnya ngagetin gua aja lu. Parah bener Mang Tolai, saya disiram. Mentang-mentang saya belum mandi. Lah, pas kalau begitu mah. Dari mana lu? Wah gini masih keluyuran. Saya habis ngikutin orang mencurigakan, Mang. Yang bener lu. Beneran, Mang. Ayo, Mang, kita pantau, Mang. Ya udah, gua bilang Milan dulu. Soalnya dia yang lagi tugas ngeronda malam ini, Meng. Lan, Cimeng nemuin orang mencurigakan, Lan, di kampung kita. Wah, yang bener lu, Meng. Ayo kita ikutin. Tadi di sini, Mang, orangnya kok hilang ya? Wah, jangan-jangan dia ninja, Mang. Mana ada ninja ke kampung-kampung. Lah, ini bukannya rumah lu, Meng? Iya, Mang. Kok Mang tahu? Ya, paham bener gua kalau begini mah. Bilang aja minta anterin pulang lu, setan. Kagak mau digragot pocong apa pala lu? Makasih ya, Mang, udah nganterin saya. Hihi. Kena kita ditipu sama Cimeng. Huh. Hah, ada 7. Waduh, bahaya ini. Bodoh amat ah. Takutan banget lu, Lai. Baru lawan 7 orang aja udah kabur ketakutan. Rambut doang lu kayak singa, tapi nyali kayak marmut.